Uyaqhubeka umngcwabo wabantu abasixhenxe nababulewe kwilali yaseBhityi eMthatha kuleveki iphelileyo. Abaxhoba nangamalungu osapho olunye ebelungiselela umngcwabo welinye ilungu losapho nelaligetyengiwe nalo UFundiswa Mhlekude uzimase lomngcwabo. Singene sizibulisele kwigumbi leendaba silapha kwilali yakuthantseka apha eBhityi apho kungcwatywa amalungu amathandathu amane olusapho lwakwamgxada kunye namanye amabini osapho oluse okwilali yaseBhuwa nenye yasejulukuqu. Ubuyakhumbula eqaleni nje kwaleveki kuye kwafika umphathiswa apha, umphathiswa wesebe lamapolisa ezokuvelela olusapho lwakwamgxada oluthelwe hlelwa sesisithwakumbe. Uye wathembisa ke ukuba bengamapolisa bazawuthumela igqiza elizawuthi ke lizinze kule ndawo yaseMthatha lizame ukujongana nalomba wolwaphulomthetho othande uqatsela kule ndawo yalapha eBhityi naseMthatha ngokubanzi. Ndinaye utata umgxada apha, utata umlamli mgxada oyintloko yelikhaya oqale ekuqaleni waswelekelwa inkosikazi yakhe naye esweleke ngokududulwa. Sizawuthetha naye ke ngoku ngoba siyeva ukuba kwasekuqaleni oyena mntu ebefunwa ukuze kube kubulawa inkosikazi yakhe ikwanguye lo utata umgxada. Tata umgxada, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Inoba uyoyika tata kwam? Gqithi ndidlele nje ndiyathuthumela ube kubaphela abantu ndivele ndibone ngathi bangafika. Yiloo nto ke ngoku nethi balishikilanga funeka ndimke ndiyobhaca ndiyozikhangela endawo yozimela. Tata, yintoni le kanye ifunwa kuwe? Utheni ufunwe ubulawa nje? Ndityholwa ngoba ezindaweni esihlangana kuzo iintlanganiso kuthiwa ndithetha phambili, kwezi zithuba kuthiwa ndibe ndiphambili ekubotshweni kwabafana abebeqhekezile. Kwathiwa ke ngondim ube phambili kuloo nto nobethi mababotshwe ewe ndibatshutshise bathetha into engekhoyo. Awubatshutshisi wena? Hayi, tshutshisi mntu tena ndithetha loo nto bathi xa bexa yokuphendula bakhathazeke kube ngathi ndiyabatshutshisa. Tata, noko le ndlela uphila ngayo ke xa kufuneka uthi xa kusihlwa uhambe ungalali kwakho ebudaleni unomzi, inoba ikuphatha kakubi, urhalela ukuba ingancedwa kanjani kule meko ukuyo? Ndicela ukhuseleko qha into endiyicelayo, ukhuseleko uba ndingakhusela okanye ndive kuthiwa babanjiwe aba bantu ndingabuya ekhaya. Uba ndingeva kuthiwa babanjiwe ndingabuya ekhaya.